Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú fatala utala information loiyóre aigiyé. Age Allar cúkuriyar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya onorar muntu kessú óito faro, kessú báiyainde tali bai zaibó, ar kessú báiyainde ferecani zahir goríbou. Ziín niki ferecani zahir goríbou, íinor maa baf thík nái. Étolla ítara ferecani zahir goríbou. Ze tarár maa baf thík asé, ítara átot tali bai zaibou kúci. Aziyar mouzu ekkána gorí Bangladecór muhájer kemor kessú óibou, ar oinno oinno mikkár kessú mouzu óibou, onora fatala utala e hátgana fúni saiyum. Toi foila cúrut aziya zoilla diyar kessú gótonare kúliyóre hoitó mone hoór, zettórar niki information loiyóre fúna giyé, yíanor mazé onoráre yían ekkáni gorí hoitó mone hoór. Yíantu 11 taríkot mazé, 11 taríkot dinor mazé zoilla diya mazé ziín niki Ruáingga koum hodún, yíantu goto macór 5 tarík, 4 tarík, 6 tarík, ziín niki manúic ókkol faraiyé, dóri dóri ziín niki gólai zil, thiañ foicá di no farer de, Bangladecór ekuli aái no farer, uikkiye zaigói no farer, endilla goríyoré ziín niki RSO ye hodún manúic rakí dil, íine mone mone dua goijjé de óibo Allar hañsé, RSO r uore aáiyoré gozob fori giyé goi. Eçé Bangladecór rep loiyóre, RSO loiyóre maramari dondo ókkol soillé de yían dahá giyé. Toi ítara Bangladecór refe 20-25 zon anik goru sur dóri loi giyé, ziañta en hoór fúna mozin. Ar hodún uñít gorí, sit gorí, fundo bútore, gaiththá gasór gujja ókkol gólai di di, éngorí goré mari félai de yían no, kessú kessú dahá giyé. Toi RSO ziyót zai yían mazé endilla gorí dóngco ói zargói, RSO r namor gín ziyót zai yían mazé mori zargói, RSO r beçiyainún rari ói zargói. Iín hondilla mamela óibo? RSO r beçiyainún beggún rari gorí féler, ar gura gara fuain sáin táile ó hoda, iín síñor ói zargói. Iín mamela hondilla óibo? Cún cún, RSO gorí hon faida ígan tuáñra foór? Ziyót zai yían mazé dud dud sai, ziyót zor yían mazé lati hoór, ziyót zai yían mazé mair hoór. Endilla endilla din zargói. Boinain, tuáñra ekkána gorí tuáñrar beçaindóre, zerfuain, tuáñrar fuaindóre, tuáñra ekkána gorí óre nosiyót gorí no faro né? Iín nazayez tonzim, iín honókkan báiggo lokkí aái borhót nái de eggúa tonzim. Ó fut, iín no goris, en hoói no faro né? Cún cún kiyólla, engorí óre genne gúitta more hon moribólla, godal masór só more hon moribólla. Kiyólla eçé tonzim gorabó de? Tonzim ki tuáñrar maye tuáñrare feçot loiyóre no gorabá néki? Tuáñrar fuaindór áttat tonzim gorabó de? Tuáñrar maye ki, tuáñrar maye tuáñrare feçot loi tonzim goródde endilla maincóre beça luwa no óba néki? Tuáñrare. Cún cún, abi zabi manúic hodún beça loi, endilla kuñciyalor nan more de endilla fuain hodún biyaiyó. Iín ki, añárattú de hondilla handani aiyér, afsus lager. Kiyólla en gorór? Ar genne ziín niki RSO goródde maincór beçiyain hodé rari ói zargói. Boinain, tuáñrattún, tuáñra ar beçain no dehó de, ar tuáñrar maa bafe beçain no dehé de tuáñrare dibolla. Uggúa beçain no dekíle uggúa gas, kela gasór loi loi no faro. Añçá kela solile ói no faro tuáñra ítarar namot. Kiyólla súnzon endilla adá adir mazé, adá hoiccát, adá burat, ek fua ma, dui fua ma, kiyólla rari ói zar goi de? Yá tuáñrare hone loibo de? Kiyá RSO-r beçiain de tálla honíke no loibo? Ene fúai mori zaigói ere bade. Honíkiye no loibo de. Toi yíanolla hoiddé bóinain, tuáñra ziín niki basi asé, ítara tuáñra nosiyót goríso. Tuáñra iín no goijjó, iín goillé añára tuáñrar átot no tákiyum. Eén hoiyóre tuáñrar beçainnúnore tuáñra talak di félo sai. Sóna noilé Arkanot gilé Arkanot fiça hár. Bangladecót gilé Bangladecót fiça hár. Kemot gilé kemot fiça hár. Doriyat gilé doriyat fiça hár. Fiça hádde baade ítara fiça diyóre aiyédde nái. Ekkán farer mohór. Bangladecór muhájer kemor mazé kessú APBN fulicóre átot loi dhahañti gorí farer. Tuáñrar beçainde dhahañti gorí farer, tuáñrare cúnar hándi loi zai di farer, thiañ foicá loi zai di farer, ekkán ham gorí farer. Ar noilé ítarar gaar kúde zodi Bangladecór APBN fulic noóile, ítarar gaar kúde Bangladecór muhájer kemot eéngorí suk tuliyóre eéngorí saiyó dó no faribó. Tuáñrar beçainde. Zettór baádul beçain óibo goi tuáñrar iín. Sáthir dhál loi ere ham no sole óibo nái. Cún cún beçainnúnore ká cún cún mari felor. Tuáñra zalani de, tuáñrar endilla, tuáñrar iín monot uçíle aró ocánti lager. Yíanolla tuáñrare yián ekkán buddí cíkai didde. Ar tuáñrar beçainde zodi RSO goródde zodi óile, tuáñra ítarattú sár hábor loi félo. Ane tuáñra telak di félo. Bout betor óibo. Toi yar bade zaiyóre ehón Zoilla Dhiyar mazé RSO ókkolore goru de fán diyé. Tóile ítara RSO ye ARSA re maribólla, ARSA r loiyóre mukabela goríbolla, endilla programor mazé ítarare Moge mari diyé abbar. Moge yó mailló, saiyó. RSO re hozone marillo diya. Bangladecór refe mailló uggúa, abbar Moge mailló ebbar. Eçe Mogottú hozon mari gaiyali óiye, janamot giyói, ítarare to céc goijjé. Ehón ítara, RSO r gúne flain lodde, mani ARSA ye RSO re maijjé. E ARSA ye tuáñrare maribó de, RSO maribó de, ar honikiyóre no maribó. RSO maribó de ARSA ye. Añí ARSA r gurufore yián hoiyúm, zodi RSO r eéngorí fúñi saibá ya, bagór nan eéngorí fúñi saibá, eéngorí nak tani saibá, RSO r bac failé dua, yían ma guli ek fáiyar diba, bac failé. RSO hoó de íba, bac údda no fabán. Direct endilla maribá de. RSO ailé bac faiba onoggáne, bagór nan eéngorí fúñi saibá, eéngorí nak tanibá. RSO r bac faiyó, yían ma dui tin fáiyar. Honó muckil nái. Súafe súaf óibo de, guná no óibo. RSO zodi sáf gorí duniyarettú fúrai felailé dua, aró súaf beci beci óibo de. Thal maijja súaf eri, beci beci no, ebbe thal maijja súaf. Guná no óibo. Toi yíanolla añí añár koumor freedom fighter ókkolore yián ekkán uciyar gorí diyum. E RSO r guruf, goru sudar guruf, iíne aró flain loiyóre, flain banaiyóre raikké Ruáingga koumore toó ekkán gorí sobut faibolla, Ruáingga koumore daháibolla. Direct honó Mogore yó no maribó, honó military yó no maribó, direct ARSA re maribó de hoiyóre kessú kessú RSO r manúic Arkanor mazé zaibolla program gorédde yiáno hóbor faa giyé. Onorá añárar freedom fighter ókkol, onoráre zodi age Allah baade Rosul, Maye zodi zalmor iskai biyaiyé de zodi óile, tor iskaiyóre biyaiyé de zodi óile, Arusur namor honó uggúa lutifuk tuáñrar muúntu zane zai no fare fán. Zan loiyóre zai no fare fán. ARSA gurufór muúntu. Onoráre zodi Allaye zodi cúndor gorí sóiyi maáye zodi biyaiyé de zodi óile, yián onoráre ekkán aros gorá zadde. Te étalla hoóidde, ó báiyain, boóut dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol fúna zar. Mogor fúna gileyó fúnir honókkán kessú añára ki buzí gol no farir. Iñót gileyó mori zargói besaráin, iñót gileyó mori zargói, iñót gileyó fiça hár, uñót gileyó fiça hár. Úde fiça no hádde honnín, ziíne neki góror bútore táki, beçiaindór táñ horór tole tákiyoré komán der, iíne fiça no hádde. Ar noóile komán der diya, itará no zane de goru sudó ókkole fiça hádde iíne. Tuáñra komán dor, tuáñra añárar fúañti aiyó. Eén no hoódde. Eén hoitó, baade ítara dekíto de, e ziín niki táñ horór tole tákiyoré komán dera, ei folana za, za, folanare mari ai, dosanare mari ai, eén hoódde hodún naiya, táñ horór tole, táñ horór baáre uddúa tái no fare, dhore. E iíne e manúiccún mari féler diya. Tuáñra eke, accá, accá, tuáñra e Ruáingga koumolla ham gorór hoódde beci deri óite fúnir. Ebbe mane añára gura gura, gura gura óibo falla. Ebbar goillá decót ma ail fata no rakór buli hoi. Híya ebbar goillá, koumoré fiçaiya ebbar hábaila. Kiyór ail fata no rakódde? Eçar fuain ókkol. Tuáñrar bafdada beri goijjíl na, gena, laráir moidanot ma larái. Tuáñrattú laráir ekkán ehsas asé, laráir ekkán kanun torika asé. Eé? Ei laráir thenní loite agottú, ziyór mazé mujahidin, mujahidin ziín niki agottú toiyar óiye, mujahidi kanun ziyót banaiyé, yíanottún kanun cíki, rol kanun cíki, plan program cíki óre toiyar aá fore. Tuáñra Bangladecór mazé giyane beçiaindór táñ horór tole kanun kaida baniyóre tuáñra yó hodin laráir moidanot zaiba niki? Tuáñra ká cún cún óre, zibáye ham goríbo, íbar eka engori gala mari, gala mari, gala mari mari táko. Kene de tuáñrattú uçái? Eé? E tuáñrare yá beçiainde tin talak dibo yá. Tuáñrare yá, tuáñrar beçiainde tin talak dibo de yá. Ebbe izara boni tái faribe yá. Yá añí cíkai di tuáñrar beçiaindóre. Cún cún gene, yá, adá dimma beça moriyóre kiyólla ari óibo? Tuáñrare talak no di keén goríbo?